Lah co itu marasai no kabau tu. Iyo kan? Kutiko urang azan nyo tagak tu. Tagaknyo tu, ah. Takajuik urang nan macik mambajak di lakang ko. "Bang, ko tagak, ang?" Ijawab no di kabau ko jo dalam ati sen. "Ndak tadanga dek ang urang lah azan," cek. "Tu ko tagak den," cek. "Ka sumbayang waang," kecek urang ko ka kabau. "Aden di ma lo sumbayang, waang nan den ingekan." Tapi dalam atinyo se. Iyo kan? Nyo ndak amuah bajalan di alau lai. Iyo kan? "Ang lapehan den dulu, bisa den bakubang. Bisa lo den makan rumpuik. Waang pai bauduak, sudah tu salat zuhur. Lah sudah salat zuhur, kok ka minum kopi, ang minum kopi. Tu pasang ilo den baliak malakik wakatu asa." Iyo kan? Nah, kiro-kiro bana usulan kabau tu atau salah? Bana kan? Ah, sabagian urang, Pak, ndak amuah. Ndak tersentak atinyo mandanga suaro azan tu, lah ingek no lo di kabau kan. Baa jo no ka kabau ko, "Eh, bau. Taruih se lah ilo bajak tu, sawah saketek lai sudahnyo. Tambah no den ndak lo salat lah." Ah, jo no kabau cako dalam ati no, lai samo se ang jo den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu." Pertama, kita bersyukur kepada Allah dengan rumah yang berjauhan dan berdekatan, dengan kampung yang berbeda, dengan negeri yang kita huni berpisah, kita bersatu di dalam masjid ini. Ada di sini seperti saya, berasal dari Agam Timur, Kecamatan Baso, Dusun Aia Tabik, Kampuang Sandaran. Beliau teman saya yang mengambil foto ini, juga di selingkaran danau. Kampuang beliau di muko-muko Koto Malintang. Dan hari ini berada di Sungai Batang. Mudah-mudahan semua kita ini dirahmati oleh Allah. Kemudian kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sampai sekarang Tidak ada orang yang menyamai bagaimana mulia akhlaknya, sampai Allah dan malaikat bersalawat kepadanya. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Yang jadi acuan, Bapak Ibu, jan sampai awak ndak basalawat ka Nabi ko. Sadang Allah yang menciptakan beliau, bersalawat Allah itu kepada Nabi beserta malaikatnya. Nah, kita kadang-kadang lupa bersalawat. Malah basalewengan salawat tu. Salawat talam. Nyo salawat Nabi, ndak salawat talam. Ado nan manafsirkan salawat dulang. Ya kan? Nan katibo, kok itu jo ka dibuek, ya kan? Mambaco salawat diiringi jo musik. Salawat untuak Nabi dengan musiknyo dulang atau talam, jan salawat dulang. Awak Muhammad biaso sajo, Pak, kan ado namo awak nan Muhammad. Ya kan? Ndak buliah basalawat tu. Nyo Nabi se nan disalawat itu. Pernah itu terjadi? Pernah. Tahun bara? Tahun 75. Di ma? Di Silaiang. Ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, dapek karajo di PT Semen Padang, urang gaek ambo miskin. Jadi, salamo ko sajak ambo kaciak sampai ambo karajo tu, ari rayo ciek kalamai kareh tu se kuenyo. Ba mangko babuek kareh supayo tahan malakik rayo haji. Lamak dimakan jo nasi dingin. Jadi, ambo dapek karajo di PT Semen Padang, kalau karajo ko indak ado lado bapianggang, indak ado padi dimakan mancik. 34 tahun ambo karajo, indak ado nan tak manarimo gaji tu. Ya kan? Ah, cuma sajo sabahagian karyawan tu ado nan tak pandai iduik. Iya kan? Sagalonyo barutang, kacomato bautang, cincin bautang, gigi palsu bautang. Iya kan? Ah, sahinggo abih gaji tu pambayia utang. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, dek lai ado pitih, sudah gajian, dapek lo uang tahun. Awak lah satahun karajo, masuak 74, iya kan? Lah 75, dapek uang tahun, Pak. Ambo bali cincin 2,5 ameh. Kemudian ambo balian kain saruang untuak ayah ambo. Ah, tu ambo balilah kue-kue ko, saparampek-saparampek kilo. Ambo bawo pulang ari rayo. Ndak pernah biyai ambo, uwek namo siko yo. Ah, ndak pernah mambuek kue tu, jo a ka dibuek, iduik co bulu batih. Panjang dak muah, singkek dak muah. Kalau lalok malam samo jo urang basalimuik kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Di kaki kapindiang marangkak, di kapalo rangik mamantak. Acu itu iduik baliau dulu, takdir, ah, jadi ambo balian kue. Dulu kan jalan sampik di Silaiang tu, alun batarah tabiangnyo lai. Oto duo sajo, Pozla ciek, Sumber ciek. Oto tu ndak kuaik mandaki. Jadi lah mandaki tunggang bakelok tu, turun stokar, mamacikan ganja kayu. Ha. Stokar ko namo no Muhammad. Ganja oto Muhammad, jan no sopir. Ah, jan no penumpang di ateh, sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Itu kenyataan, Pak. Nah, jadi kalau Muhammad anak awak tu ndak disalawatkan. Hanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lai sehat tu ibu-ibu, bapak-bapak? Lai. Tapi nanti mati jo, cewek lah. Bara nak ka sehatnyo nanti. Lai karajo nan mudo-mudo, lai. Tapi nanti pensiun jo. Iya kan? Nah, itu semuanya itu akan berubah. Itulah dunia. dunia. Ayat nan dibacoan dek cucu ambo tadi, sia nan bakandak iduik dunia ko, kecek Allah, den agiah, tapi ndak ado bagiannyo di akhirat lai. Ibu-ibu nan tingga di Sungai Batang ko ado pakai ikan karamba? Lai, lai bazakaikan satangah pitih nan dapek tu. Ha, baitu, Bu. Jan dilapia sajo awak surang. Bisa naiak balerang taruih, mati ikan tu sadonyo. Di Allah murah sajo, Pak. Jadi, pangasilan awak, ya kan, bagi satangah jo urang miskin. Kini lai ado panggang lauak nila ko untuak makan sudah ko. Daripada ustaz datang mangaji ndak diagiah makan ko, kasek nah baso. Lai yo. Alhamdulillah. Masuak sarugo jo lah ibu-ibu ko. Amin. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak, setelah kito basyukur ka Allah, basalawat ka Nabi, awak samo awak mahormati lai. Nan partamo, ambo hormati pangurus musajik, Syekh Amrullah. Dahulu, ndak salah ambo maso ketek, tatuah namo baliau Nyiak DR. Iyo itu tu. Ayah, ayah. Yo, ayah Buya Hamka. Ndak, ayah Nyiak DR. Ayah lu di Nyiak DR lai. Itu nan Amrullah. Ya. Ya Allah, ya Tuhan. Kalau beliau lah Abdul Karim, kan? Ya. Ah, kalau Buya Hamka, Abdul Malik. Abdul Malik. Ah, Haji Abdul Malik Karim Amrullah, Hamka. Ado di Sigiran Hamka je namonyo, Hamdan Kanun. Ha, di Sigiran tu. Ha, tu karajo di Indaruang, samo jo kami. Ah, iyo. Hamka jo kependekan namonyo. Tapi Hamdan Kanun. Ni. Iya kan? Ndak ado pesantren. Ya, mancaleg ya. Sari mancaleg. Ndak ado pesantren. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat. Ayat nan ambo baco tadi tadapek dalam surek Al-Maidah. Tapi ambo caliak di WA, ambo diagiah judul kini dek anak ambo, dek panitia, Malantai Sabalun Lapuak, Maminteh Sabalun Anyuik. Iyo itu tu. Lai indak tabaliak? Indak, iyo mantun. Iyo kan? Ha, maminteh sabalun anyuik, malantai sabalun lapuak. Karano a? Karano iduik kito ko, kaum muslimin, ka bapulang ka Allah. Kalau ndak kito lantai jo amal saleh, kayu lapuak nan dibao samo jo oto ndak bamuatan. Malambuang-lambuang se roda no kateh. Tibo di lubang, tibo di jalan licin, mangakeh roda no. Tu kalau oto ndak bababan. Jadi, untuak pulang ka akhirat, jan jalan kosong sen. Harus ada beban kita, namanya amal saleh. Pabilo itu kito persiapkan? Kutiko awak iduik ko, tu nan malantai sabalun lapuak. Kalau ndak ada persiapan, tu dipadia lapuak namo. Ya kan? Kalau ndak kito persiapkan amal di dunia ini sebelum mati, itu baru namonyo maminteh tu setelah luluih, ndak bisa lai. No lah dibao di aliran batang antokan. Tak tantu lai. Itu. Jadi judul kita itu artinya apa? Kita persiapkan diri di tahun baru 1444 ini lebih beriman, lebih bertakwa, lebih banyak beramal saleh, lebih banyak berbuat kebaikan. Untuk apa? Nah, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Ndak mungkin kalau padi nan kito tanam, ilalang nan ka tumbuah. Ndak mungkin. Jadi, taburkanlah kebaikan. Ya kan? Pertama dulu di tengah keluarga kita. Sesudah itu tetangga kita. Sesudah itu orang kampung kita. Kemarin kami tabligh akbar di Balai Adat di Maninjau. Kutubah Jumaiknyo di Masajik Raya Bayue. Sudah tu majelis taklim ibu-ibu, panuah masajik Bayue tu. Ah, malamnyo di Balai Adat leh, tigo kali. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, dek tigo kali lo wirid tu, nyo agiah lo ikan kariang tu tigo bungkuih. Ya kan? Itu ambo bawa pulang. Ambo bagi untuk anak-anak ambo. Iya kan? Nan paliang kagum nan ambo ikan di Danau Maninjau ko rinuak. Mungkin ciek palai tu sajuta banyak ikan tu mungkin, ya ndak? Ciek palai tu nak sajuta mungkin. Ya kan? Diizin lo awak dek Allah mamakan ikan tu tanpa didabiah sarupo kambiang. Kalau kambiang jo ayam kan harus didabiah lo. Ya kan? Jo namo Allah. Kalau ikan ndak. Kalau iyo disuruah dek Allah mandabiah rinuak tu, kua no nan ka didabiah. No aluih-aluih. Itulah kito syukuri tingga di Maninjau. Banyak ikan, ya kan? Ikan nilanyo di Sigiran, lain lo resepnyo dek urang. Lamak lo. Labiah-labiah kalau siek saroman ambo ko, ah, se samba lah lamak. Ya kan? Kalau lah sakik, limau manih se paik. Alhamdulillah. Jadi, kutiko siek ko, bueklah samba lamak-lamak ko. Kalau lah sakik, mati se lah lai payomat, supayo jan manggaduah urang iduik. Ya kan? Apa seruan Allah kepada kita dalam ayat tadi? "Wahai orang-orang yang beriman." Ah, kini kito lemparkan ka awak masiang-masiang. Nan datang ka musajik Syekh Amrullah kini ko, lai urang baiman sadonyo. Ah, barati tapanggia jo ayat ko. Jadi ruponyo, Pak, baiman sajo ndak cukuik awak lah doh, Pak. Dipanggia satingkek lai dek Allah. Manga? Bertakwa. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Kenapa harus bertakwa? Karena orang takwa itulah yang masuk surga. Apo alasannyo? Urang kini manyabuik referensi. Kalau Mak Datuak Parpatiah, di ma liau tu di Guguak? Mak Datuak, ayo, yo. Ayo, kalau baliau tu, ya kan, nan namonyo referensi tadi, mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Ah, tu kato baliau. Apo alasannyo, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, baso urang takwa tu masuak sarugo? Kito caliak lo surek nan lain, no banyak mah. Salah satunyo surek Ali Imran ayat 133 kiro no. Baa bunyi ayat tu? "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhanmu. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Disediakannya sorga seluas langit dan bumi. Ibu-ibu di Maninjau ko, alah mancubo bara laweh no langik jo bumi, alah mancubo baukua? Ukua lah agak sakali. Sakali sajo jadi. Ya kan? Tapi diperkirakan oleh para ahli, ya kan? Langit dan bumi ini luasnya berapa? 30 miliar tahun perjalanan cahaya. Kito ambiak cahayo lampu sajo, kalau malam kan, kan ado lampu wak iduik, wak. Dipadam lampu ko kini. Tu diiduikan baliak. Kecepatannyo menerangi ruangan tu 3.333 kilometer per detik. Tu mangko lampu iduik tu lansuang tarang sadonyo ruangan. Nyo capek. Itu kecepatan nan paliang capek manuruik teori ilmu urang di dunia. Ah, dilatakan sajolah kecepatan cahaya tu kito pakai. Ya kan? Dibuek kendaraan sacapek cahaya tu. Disuruah mangaliliangi langik jo bumi. Baru salasai dek kendaraan tu 30 miliar tahun. Lai mungkin sopirnyo urang tu? Indak. Urang umua 60 sajo banyak nan eleh. Ya kan? Datang cucu jo minantu ka rumah malam ari Akaik tu. Ang sia dah lupo deh. Padahal anak mah. Pikun tu. Apolai ka sampai umua 30 miliar tahun. Nah, kecek Allah dalam ayat tadi, sarugo tu salaweh langik jo bumi. Bara lawehnyo tu. Iya kan? Kito baniaik sadonyo mamintak ka Allah dengan tulus, kito pabanyak amal saleh, iya kan? Mudah-mudahan awak masuak ka dalam sarugo nan laweh. Ndak kalua-lua lai, ndak paralu baikan karamba sinan lai. Nah, kenapa? Karano awak mametik sen. Ndak ado manyemai lai. Ndak ado basiang, ndak ado mamupuak. Kita menuai saja hasil yang kita tanam selama di dunia. Hasil yang paling baik itu apa? Pakaian yang paling baik itu apa? Pakaian takwa. Uiddat lil muttaqin. Sarugo tu disadiokan untuk urang bertakwa. Janjang takwa tu dari Islam. Islam kemudian beriman. Orang beriman tu beramal saleh. Beramal saleh tu didorong oleh keikhlasan. Hati ikhlas tu sampailah kito ka derajat takwa. Ibu, bapak, kato-kato takwa ko, Pak, ko lah makanan awak taruih. Sia se mubalih mangaji, ndak tingga kato takwa ko, ko. Bia mubalih senior, bia mubalih junior, bia dai, ya kan? Bia ulama gadang. Labiah-labiah hari Jumaik, Pak. Ya kan? Duo kali tu, duo kali tagak duduak antaro duo khutbah tu, duo kali kalimat takwa ko nyo baco. Ado nyo baco, "Inni usikum wa iyyaya bitaqwallah." Ado, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Indak asiang di talingo awak takwa tu doh, Pak. Lah jadi pakaian sahari-hari. Ya kan? Tapi kalau benar-benar sampai kita kepada derajat takwa, pasti kalau pamaleh awak, di tahun 1443, salat bajamaah ka musajik, takana di awak baso nan ka masuak sarugo tu urang takwa. Salah satu sarana dan prasarana untuk menjadi orang takwa, rajin salat berjamaah di masjid. Itu nan disabuik hijrah. Tahun 1443 masih sabantuak gigi urang gaek awak pai ka surau tu. Di bawah tangga ciek, atau ado lo nan di bawah nan tagok ciek. Tapaso nyo makan kacang tujin batumbuak di tampuruang tu. Alah itu sakeceknyo. Iya kan? Kalau mode itu awak pai ka surau tahun 1443, setelah hijrah kito kini, malantai sabalun lapuak, maminteh sabalun anyuik, kito tingkekkan dari nan biaso. Ya kan? Kalau biaso ado awak nan kurang acuah jo urang azan, untuak wakatu masuak kan urang azan. Ya kan? Azan urang. Azan tu dibaco dek muazin urang. Batinnyo nan maimbau awak salat, timpuang karajo ang dulu. Kito ambiak se duo kato, "Hayya 'alas salah," kecek Allah. Mari kita, kalau lai salat ang dangan panggilan ko, kecek Allah, a nan ka dapek dek ang, "Hayya 'alal falah." Kamu pasti menjadi orang menang. Itu aratinyo tu, Pak. Kalau lai didirikan salat, dipanuahi panggilan Allah di wakatunyo tu, kito pasti jadi urang manang. Ndak jadi urang kalah. Kini di nagari nan banyak sawah di Maninjau ko, walaupun lah ado masin bajak, ya kan? Masih ado ndak urang nan mambajak tradisional? Lai, ya. Di kampuang ambo di Baso masih lai. Ambo tanyoan, "Mak, ba mangko indak jo masin bajak sajo, Mak, capek sudah?" Di den ndak capek sudah doh, ado lah gaek dek ang. Kan umua den lah 75 ko. Lah ampia 80. Kalau masin bajak tu iguncang no dado. Kalau jo jawi maelo bajak, kabau maelo bajak, itu ndak. Ampia ka tibo di pamatang diangkek bajak tu saketek. Jadi kabau jo nan maeloan. Ya kan? Jadi terlatih kabau ko. Walaupun terlatih, kuduaknyo sadang luko, kan luko kuduak kabau tu dipasangnyo, Pak. Ya kan? Tapi no ndak ado baganyi doh. Bisuak dipasangnyo no amuah jo baliak. Itaan no sen sakik tu. Cubolah dek Apak maelo bajak jo kuduak kok talok ko. Kabau itu parasaiannyo. Lah co itu marasai no kabau tu. Iyo kan? Kutiko urang azan nyo tagak tu. Tagak nyo tu, ah. Takajuik urang nan macik bajak di lakang ko. "Bang, ko tagak ang?" Ijawab no di kabau ko jo dalam ati sen. "Ndak tadanga dek ang urang lah azan," cek. "Tu ko tagak den," cek. "Ka sumbayang waang," kecek urang ko ka kabau. "Aden di ma lo sumbayang, waang nan den ingekan." Tapi dalam atinyo se. Iyo kan? Nyo ndak amuah bajalan di alau lai. Iyo kan? "Ang lapehan den dulu, bisa den bakubang. Bisa lo den makan rumpuik. Waang pai bauduak, sudah tu salat zuhur. Lah sudah salat zuhur, kok ka minum kopi, ang minum kopi. Tu pasang ilo den baliak malakik wakatu asa." Iyo kan? Kiro-kiro bana usulan kabau tu atau salah? Bana kan? Ah, sabagian urang, Pak, ndak amuah. Ndak tersentak atinyo mandanga suaro azan tu, lah ingek no lo di kabau kan. Baa jo no ka kabau ko, "Eh, bau. Taruih se lah ilo bajak tu, sawah saketek lai sudahnyo. Tambah no den ndak lo salat lah." Baa jo no kabau cako dalam ati no, "Lai samo se ang jo den." Ah, kiro-kiro di Sungai Batang ko, ado ndak urang Kristen? Ndak kan? Urang Islam sadono. Ado nan tak acuah jo suaro azan tu? Ah, agiah namo salah lai. Ndak usah mau manyampaian. Kalau mode itu jo awak di tahun baru ko lai, indak barubah dari dulu parangai tu. Itu rugi kito mamperingati ko, rancak ka sawah sajo lai. Dipanggia ustaz, diagiah lo amplopnyo. Ndak amuah 100 piah tu. Ha, ini bapak-bapak, kaji ko ndak didangaan beko tu, ndak barubah awak tu, kan ndak samo. Nah, ado nan ka ambo tanyoan ciek, lai buliah? Dari Padang ka Pantai Gondoriah, Piaman, ma nan jauah jo dari siko deh? Dakek dari siko lai ndak? Ha. Alah ibu mancaliak baruak bacamin di Pantai Gondoriah tu? Alun lai? Ha, ambo alah. Ha, pandai baruak tu bacamin tak? Ha. Ha. Nan ambo tanyoan ka urang ni, paseonyo lo baruak tu, bagiah babaju sarawa baruak tu. Ai paseo no, ha, basuruah bagandang ge baruak tu. Abih ko yo agiah urang pitih urang ko. Ambo babisiak batanyo ka apak tu, "Pak, sasudah baruak ko bacamin, lai ado batambah kapandaiannyo dari iko?" cek. "Ndak ado doh, Pak Ustaz, nan diaja di awak ko se," konyo, cek. "Kadang-kadang ndak takana dinyo doh," cek. Ya kan? Aturannyo baruak sudah bacamin tu, tu pai no ka tukang jaik. Tukang jaik baju. Ya kan? Ha, tibo no sinan, "Dah, yo, Ruak." "A kaba, Ruak?" "Ambo salamo ko mamanjek karambia, indak basarawa, indak babaju. Urang manonton di bawah, orat ambo nampak, malu ambo, Da. Bueklah baju agak duo pasang, Da. Lai ado pangana baruak sudah bacamin co itu?" Ah, kalau ndak barubah awak ka nan baiak tu, ah, samo se awak jo baruak bacamin. Mudah-mudahan barubah kito ka nan labiah. Sebab itu, Sungai Batang ko gudang ulama.